Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 24 Breaking News Group or báiyain, keén asón, murubbi ókkol bála asón né? Ji, ji, bout hotábattá bout fúnilam, uggwá bái yiántu ekkán hotá hoi aiccé, cúkuriya, one ekkán uciyari diyó, añí hono honore attack gorí der no. Ekkán uciyari diyó de yián bála óiye, behétor óiye, lekin yar agottí hotá yián añí hoibar adde, one hoibar agottí óiye de hodún mamela añí onore dahái diyé na. One hoódde Indiaye, Indiar RAW ye kissú gorí no faribó. Foila cúrur maze buzá foredde Indiar RAW de yián dekí de añára, íbar fúañti hon hon jurotto asé yián onottú añáttu zana táa foribó age. Indiar RAW r fúañti hone sáña de de, honnúa ítarar fúañti milaiya asé. Yián foila cúrur maze añárattu zana foribó. Indiar RAW ye kissú gorí no faribó, lekin Indiar RAW r fúañti kissú gorí fare de héndilla kissú éçe milaiya asé. Yián onottú tuwaiyóre luwa foribó foila cúrut, buijjó né? Yar baade Indiar RAW ye Arkanor zobinor maze góli ere kissú gorí no faribó, ar ARSA re yó kissú gorí no faribó. Hotá yián sóiyi, thík asé. Yar age ekkána gorí giyói de zomanar ekkána gorí ficcá zaiyóre sai de bái. Bangladec. Bangladec yián Pakistan accíl de hoibar to. Bangladec Pakistan accíl de, Bangladece Bangladec banaiyé de Pakistanottú hári loiyóre Bangali ókkolor hók mare de. Bangladeci ókkolor hók mare de. Pakistan loi lorai goríyore Bangladecore Pakistanottú hári loi Bangladec banoni yián Bangladeci ókkolor hók. Zodi Bangladece no fare de óile United Nation ot laito. Kiyólla kúla tamagar matá hátor maze dec iín etolla. Kúla tamagar tú modot maga foitto Bangali ókkolottu, añára Pakistanor fade no táikkum hoiyóre. Kúla tamagar tú modot diya foitto. Lekin Bangladece hár modot loiye, hono kúla tamagar, hono modot sára, hono kissú sára, hono hotá sára, hár modot loiye, Indiar modot loiye. Saiyó bara gom gorí buijjó hotá gán. Indiar hon hók accíl de Bangladecor maze góli ore Pakistanore maron? Kúla tamaga hoiyé de, Indiar tui ere góli ore Pakistanore duñra hoiyé de. E hotá. Ó bái, tuñí bana muúr gán de hoó de. Fiçottú ki guzori giyói, ki ói fare, ói no fare de ham keéngori ói faijje? Indiar hon hók accíl Bangladecor maze góli ore Pakistanore mari duñraibar? Kúla tamaga order di de Indiare, emmi dil de. E hotá. Ar Sinare hone order diye? Sina Bormar maze góli ore de asé, añár factory ókkol añáttu sóla foré hoiyóre de asé, Sina military, edú military Bormar maze gólaiye de, factory sói goríbolla hoi. Iín kúla tamaga ejazot diye. Yián duniyar logically óiye, duniyar law mozin óiye, hotá yián. Ar India ze Bangladecor maze Pakistanore duñraiyóre Bangladec banai diye, yián kúla tamaga taré emmi dil de. E hotá, tuñí hoódde no fare. Ó bái, hé no. Tuñí añí no fari de. Zar hátor maze bol asé, zar hátor maze power asé, zattú veto asé, íte bekkún fare. Ítara bekkún fare, buijjó? RAW hoódde íba fura duniyar Islamor ducmon. Kiristanor dórmo kine de tuáñrar kempor maze, táikko de kempor maze, Kiristanor dórmo kine de, híin hone kine de, ita tuñí loggo fondar asé Kiristanottú. Oinno koumore tará Kiristanor maze loi aibó de tiañ foicá diyóre, indi loggo fon, indi loggo giya banai asé, komiti banai asé ítarattú. Híba ehón zuru zuru ham gorer hoçé. Yar refugee kempor maze, Rohingya refugee kempot, buijjó? Kiristan óizar kintu mane dehót dóro ni. Gura gura alem ulama bái eno Allah ítara héde enna gore iya ókkol. Ulama ódde dekí de Musolman ar añárar Rohingyar alem ódde Kiristan ói giyé, nauzubillah, edin uggwá dóri óre fiçe dibar dehót dóro ni. Tóile Indiar RAW hoódde íbar fúañti Kiristanor party hín joitte asé. Ziíne din Islam no sá, ziíne din Islamor toba de borat goríbolla sá. Buijjó né? Hotá dure báfiyo na bái. RAW ye kissú gorí no faribó, RAW r fúañti honnúa asé, Islamor ducmon ó uba asé party. Hotá buijjó na bái? Ítara sailé ói no fare de ham tará gorí fare, duñrar bol loi. Hotá buijjó? Tarár power or bol loi. Hotá yiánor hotá hoiyé de eçé. Yián tuñí añí no hoilé yó, ítara goríbo de. Tuñí añí no goitté yó, no goillé yó, no hoilé yó, ítara tuñí bekkún ecá asé. Goródde ítara planning bekkún zane. Te añárar koumore añára uciyari diyé de, zar ziíne hotábattá hoó social media maze, ítarar koumore, añárar koumore añára uciyari diyé de. Lekin añára uciyari dibar agottú ítara goródde ítara hín fakka gorí zane. Keén goillé keén óibo de? Keén goillé duniya, ya, Arkanor zobinor maze asé, Musolman, Rohingya ókkol de asé, din Islam hoiyóre de asé, giya banai no faribó de. Ziíne din Islamore toba de borbad goríbolla sar, ítara hín planning bekkún zane. Hare hare tará to atulla fore híno zane. Hotá buijjó né bái? Te dake dekí de RAW. Zibáye beci deri óite Rohingya loi ducmoni gorí aiyér. Kiyólla musolman de etolla. Ar musolmanor ducmon honnúa honnúa asé tuñí zana asé né, hone óibo beci, buijjó né? Añí Allah mane hoói né, en no. Tuñí hoódde inde muúntu de hoódde, yián hoódde. Tuñí hoódde ói no faribó, kiccú gorí no faribó, bekkín gorí faribó. Tuñí musolman, añí musolman de etolla. Añáráre kiccú goillé hone kiccú no hoódde hoibó. Ítara no, mane tuáñr dile, añár dile, mane nái de yián to tará gorí fare. Hotá buijjó bái? Hé no, uciyari koumoré diyé de. Tuáñra golti hín no goijjó, hín no goijjó, san no ziyán hoiyé de. Lekin ítara gorgani zai, ítara gorgani gorí felaibó. Buijjó né? Indiya roye no goré de hono ham nái. Islamor ducmon. Íbar fúañti har modot loi hoi fare né? Buijjó né? Í har modot loi hoi fare né? Bekkún kiristan ókkolor din eçé duniyair maze insaf gorer ítarar modot loi. Ín ar dháwot ítarar modot di zaki tuñí añí no dekí. Ar dháwot ítara théla de, hone? Rore théla dibo hone? Ziín Islamor ducmon asé dekór. Buijjó né? Ítara. Ar no hoine bái, hotá hoile de asé lamba ói zaibo né? En no. Tuáñr torikare tuñí koumoré uciyari do. Ar zonore tuñí somman goijjó. Endilla hoódde ín no faribó, en ogaira, ogaira, hín no hoiyó. Ín tuñí hoibar, añí hoibar agottú zará planning ba gorí tará zane hín. Hotá buijjó né? Nizor koumoré uciyari diyé de añára. Hone kiyá no? Añárar koume no zane, kiyólla añárar koumottu elóm hom. Indiya roye kessú gorí no fare de yián bekkúne zane, lekin roye gorí faribó de yián bekkúne zane. No fare de ham, roye gorí fare de hal théla loi, jamaat ubar théla loi ruwa. Firka ubar théla loi ruwa, hoi fare né? Zibáye din Islam no saá duniyar maze, auzubillah. Buijjó né? Tobah de borbad gorí de hoódde né? Ítara no saá de, ítara théla diye rore gorí óibo de. Tuáñttu Indiya de Bangladec. Azad óiye de Bangladece keéngorí azad goijjé, har modot loi azad goijjé, azad goijjé Bangladec, yián bábile bekkún báfot aái zaibi. Hotá buijjó bái? Bái, cúkran, assalamu alaikum. Arekkán hotá de, lamba báfa no forer. Baikká gorí dui ór maze one two maze buzí zaiba goi. Yián ki hoi fare na? Añára Rohingya ókkole Arkanor zominor maze jihad goredde. Tará hoódde no né? Kúne hoódde no né? Jihad goredde. Hotá buzón né? Jihad goredde, musolmanor jihad goredde, íbar hélaf. Ze duggún Yohudi Nasara ókkol asé, Indiyar Hindu óite, Ro óite loi, ín bekkún íbar hélaf. Buijjó né? Zodi Arkanor zominor maze musolmanor jihadi party ókkole jihad gorer hoile, bana sirif Indiyar Ro no. Ro no ducmon. Fura duniyar din Islamor hélaf asé de group, ín bekkún íbar ducmon. Buijjó né mor bái? Tóile Indiyar roye ítar ek icárar maze zedún din Islamor jihador hélaf group ókkol asé, ín bekkún aái zaibo goi. Ín bekkún aái zaibo goi. Roye kessú gorí no faribo. Buijjó né? Ín bekkún, bekkún zeduggún Yohudi Nasara ókkole kanun banaiye, kaida banaiye, duniyar ekkán law mozin, ín bekkún jihador hélaf. Buijjó né bái? Ín bekkún jihador hélaf. Indiyaye roye saile, Indiyaye saile terroristor moór félai fare, félai fare. Ar yar baade yó nizor koumor bútottu yó terroristor moór félaibolla moidanor maze jodojahad gore de ítarar uore hodún kucíc gore dehón né nizor koumor bútottu de só. Tuñí no faribá keéngorí buzór? Buzón bái? Baiththá buzá yián ebbere. Khair, cúkuriya. Assalamu alaikum. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rohingya social mediar imandar muttaki shakhsiyot, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aijja 9 tarík, 1 mac, 2025. Kissú hotá onorar muúntu tuli dóron bicí dorhar buzíyore tuli dórir. No hoó foredde hotá, tonora zedún báiyain asó, somozdar báiyain, éilla zarár bútore elóm asé, yá zarár bútore elóm nái. Elóm no táke de manúic unor bútore hélom edde hékmot óile táke, social mediat gúitte gúitte, buzíte buzíte. Hon hotá hoó fore, hon hotá no hoó fore. To no hoó fore de hotá uddú social mediat tuli dóra fore somoi. Kiyá? Obuz báiyaindor harone. Alhamdulillah, Arkanor zominor moidan ziyán yíanot etodin foijjonto honó guruf tiki tái no fare Ruáingar 100 bosóror bútore. ARSA tonzim 2012-or forottún. Illa macá Allah, Allah pakor fozol karom, aijja 2025 ingrezi, ei 2025 ingrezir foijjonto tiki táikke. Takriban 10 bosórottún bare beci somoi. Endilla uggwá tonzim Arkanor zominor bútore ze tiki táikke, yián óiye de Ruáingalla kismot bála de yián. Ar tar fúañre fúañre. Ar onora yiáno deikkó ze Arkanor zominolla ham gorór buli hoi oinno decór moidde Fori roiyé de endilla cóksiyot ól tonzimor namor uore 40-50 bosór tararó deikkó. Kintu illa macá Allah, 2012t zeéñtte becá becí maramari haçahaçi, Ruáingar maa bóin ól Arkanor bútottu dhak maijjíl, ekzon fordo bocor ki nái añárar muúntu tíaibó, illa macá Allah kissú cóksiyot ól zaiyóre tíail. Arkan yían aziya báñgilé báñgito, haliya báñgilé báñgito, báñgito de ziníc yían hoito age báñgi. Ehón ei ziníc yíanolla ARSA tonzim zotazoto mehénot goijjé. Alhamdulillah, aziya mehénotor notija ziyán asé yíanot añára foóñsir. Ruáinga millot foóñsir. Beci mukhlis báiyain zará bibinno decóttun male jane support diyé, ar Arkanor zominor moidde hulus ar eklasore mukoddom gorí mehénot goijjé. Zodiyó tarár bútore kissú hádesa óiye. Hádesa zin óiye, yían Allah pakor bicéc rohmotottún háli noó. Bazo báiyain de hoó ze zero point somporke bibinno kilokal gorí táke. Te zero point yían, yíanot zodi ARSA tonzim boói táito, zeddúr unnotir fotót giyé, torokkir fotót giyé, ziníc yíanottún mahrum táito. Tóile Allah pakor bicéc meherbani o hékmotottún háli noó. Ducmone ducmoni goijjé, ducmonir niyote Allah subhanahu wa taala ducmoni yíanore dustiye forinoto gorí diyé. Alhamdulillah. Ducmone ducmoni goijjé de ARSA tonzim loi. Kintu Allah subhanahu wa taalar fozol o korom hékmot yían dustiye forinoto óiye, Arkanor zominot ziyán nek mehénot goróinna, tarár dil demak bála buli Allah subhanahu wa taala taráre aziya torokkir fotót loigiyé. Arkanor uttore dóine fuge fosime zin far wagaira asé, ziníc iín sinonottún, fethulottún mahrum táito. Tóile endilla ekkán nek hamor moidde hissá loi faijjé añárar aza hozrat óle. Alhamdulillah. Tóile ehón ere bútore kissú hádesa óil, hádesa ói baade kissú báiyainottu forik baire geilgói. Te ziníc iínor lamba bitofsil hotá asé, ziín añí social mediat hoónnan osombobor, hoóiyo nofarir. Iín nohoówa fordo hotá. Te ziníc iín hoilé hodin kilokal óibo, obuz báiyain de nobuzíbo. Te endilla fordo bocor zará tonzimottún geri foijjíl, tará tonzimolla ducmoni goijjé de endilla honó sobut honikir átot nái. Nogoríyo, nogoríbo. Kiyá? Manúic únore apnaibar torika loi beca beci dust ahbab, bondú bandob óle mehénot goijjé. Hud yíanor moidde añí nize sakki ebong añí nizeo ziníc yíanot ed asílam. Ze báiyaindor bútore ekkán hádesa ói geilgói, hádesa óiyore ze forik baire geilgói, forik ibare ze endilla gorí buzá fore endilla gorí buzái suzái tará borabor soraboror ze hamor moidde lamibólla, yían loi ed óibolla bare bare tará mehénot goijjé ebong tarár fise mehénot goráiyo giyé. Illa kissú nabiccác, obiccácor harone kissú báiyain dur ói táikke. Ei biccác yían zomaibólla, biccác yían aibólla, yían tonzimor zimmadari. Te manúic ún sára zodi tonzim soli faredde óite gele nurun ala nur, alhamdulillah. Tobe hoódde no, zodi hámaka kuwwot dorkar, cókti dorkar, íba uggúa part en ódde óite gele tonzimottún apna foribó, tonzime ziníc iínore zotazoto nozoddari gorí notijat foóñsi farer. Ei endilla ekkán mehénoto zotazoto soli aiccé, az foijjonto ziníc yíanor uore kissú báiyain mehénot gorér. Ar tar fúañre fúañre zibá mastor Nobi Hosen sáf koumor millotor rahbari gorí hulus ar ekhlase arek decót táite óite dec tec eri di azi Arkanor zominot golibo mehénotor gorí giyé. Toh añára ziníc yían sailam ze bibinno bái bondú óle ze íba zehetu ekkán mehénot gorér, yíanor moidde hissá lonnan beci dorkar buijjí. Toh illa macá Allah bibinno báiyainde hissá loil. Toh céc foijjonto propaganda ki óiye ki no óiye ziníc iín onorar muúntu foriskar. Tará ei ze somosto diya wagaira táito, ziníc iínot zaiyóre ze ARSA-r fokkóttu helefon namor uore ki hámla wagaira soille de ziníc iíno onora biyagin deikkó. Tóile filhal obostát mastor Nobi Hosen sáf hodiba manúic mukhles, ibáre beci forikká nirikká gorá giyé, ibár akhlak saá giyé, ibár fúañre ei somoi háça giyé, manúic ibár akhlak, manúic ibár ebadot, manúic ibár dili hálot, demagi hálot, kolbi hálot, ibár sóoc, nozoriya, tamamotor zinícore forikká nirikká gorá giyé. Illa macá Allah, íba uggúa pakapukto manúic. Toh añára eibábe horhoraboto zor ói tákonnan ziníc yían millotolla hosára, ziníc yían buzí bibinno báiyainde mastor sáfore, mastor sáfore foramorco diyé, íba foramorco ín loiyó, loró, loibóu, kiyá íbar dilor moidde nek tamanna asé, ar íbar dil bála de hotálla. Te zominor bútore mehénot gorédde ze somosto cóksiyot bái bondú ókkol asé, illa macállah filhál obostát tará zuriyóre ekkán mehénotoré gorí zar. Ar yían ze somosto báiyainde mehénot goijjé, ér bútore ekkán decór meherbaniyó asé. Uoror bibinno aza hozorot ólor meherbaniyó asé. Endilla ofisar wagaira hoilé hoó. Ar endilla Rohingya millotor bútore kissú somojdar báiyaindor mehénotó asé. Toh aijja endilla ekkán nek ham ói aiyédde zinis ziyán, yían aijja social mediat aiyóre zodi Mastor Nobi Hussain sáfor biruddé propaganda gorá za, yían Arasalla hóti, Rohingyalla hóti, Rohingyar bobiccotolla hóti. Kiyá manúic íbaré lokkó lokkó maincé muhábbot goré. Íbar dilo bála, íbar dil demak nozoriyat bicí bála. Tóile endilla uggúa manúic zodi aijja moidanot utori zai, ed óiyore zodi hamoré gorí zaito saá de óite gile yíanor moiddé onoráttu cúkuriya gorón sa. Alhamdulillah hoó fore. Nomaz foriyóre Allar hañsé dua gorón sa. Te endilla uggúa cóksiyotoré zodi social mediat kilokal goródde óite gile, tóile Mastor Nobi Hussain sáfor moto cóksiyotoré attack gorón, yían millotolla hósara. Mane mazottu uggúa kol accíl, tolla dún lori giyói. Toi ehón ei manúic íba ze aijja ed ói ham gorér, yían añára onorar kismot bála de yían. Etolla zedún báiyainde íbaré attack goríbolla soór, onora zuban bondó gorónnan betar óibo, behétor óibo. Zodi agor Arkanor faida soódde óile, millotor faida soódde óile, Arasar faida soódde óile, Rohingyar faida soódde óile, zominor faida soódde óile, tóile Mastor Nobi Hussain sáfor ARA tonzim zibá, alhamdulillah, íba ehón legal, illegal no. Ei hotá yían bicí guruttofurno. Mastor Nobi Hussain sáfor ARA zibá, íba legal, illegal no. Tóile endilla legal uggúa tonzim zette ar uggúa tonzim loi gorónor bútore mehénotoré salai zaibo, zibá illegal asé, íba legal fontai aijibí. Hotá kúb kiyal goró, rasta yíanot aijibí. Endilla ekkán torika boniyóre ze hamoré gorí zar, yíanolla onoráttun dui rakát, dui rakát nomaz fori Allar dorbarot cúkuriya adai gorón sa. Yían no gorí, onora zará kilokal gorór, tóile elóm no táile maincótte hélom óile táa fore. Inor fisé zará mehénot gorér, onora zinis ín báñgi dór. Uggúa maincór dilot agat dito laf nái. Manúic íba mukles, íbaré forikká nirikká gorá giyé. Onora ze somosto aza hozorot ól Arasalla ed asó, Arasar Cék Amir Muhtaram Cék Abu Ammar Jununi hafizahullah, íba zendilla mukles buzor, íba zendilla mukles, ARA tonzimor Mastor Nobi Hussain sáfo mukles. To mukles, mukles báiyain zodi ek tebilot ekkán tuo, onorar kilokal goríbar hon? Etolla social mediat ettehad ettefak ói no fare, ettehad ettefak moidanot óit fare, moidanot óibolla ítara mehénotoré salaró, mehénot goréró, ham ín óiyo zar. Tóile yíanor moiddé onoráttu cúkuriya gorón sa, yíanot onoráttu cúkuriya gorón sa. Te eçé zodi hotá hoito zai, bibinno part loi hotá hoó zaibo, somoyor obab. Allah pak onoráre bála rakók, ín loi honó dóronor onorá kilokal no goríba. Añí ahéri onoráre mana gorír. Alhamdulillah, beca beci báiyainde zinis yíanot mehénot gorér, goijjé, goréró, goríbo yó. Kuwot cókti hoó de zinis yían 10 zon 20 zon loi no, yían ejtemai ham, enferadi no. Ejtemai ham jehetu, ehótolla enferadi cókolor uore zará asé, ítarare biyagune ek zagat ana fore. Ek zagat aníbolla mehénot goróinna manúic zon, únore dhekka mutki mari no fare, únore dhekka mutki mari no fare. Ehótolla házur apil gorí, request gorír, zará ARAr báiyain, zará Arasar báiyain, ekzon arekzon loi milo social mediat, farot dóile. Ar zará Mastor Nobi Hussain sáfe kilokal goríba, tóile buzá zaibo de onora Arasar manúic no, Arasar muhábbot buli hoiyóre, onorar bútore elóm hélom hoó de zinis yían nái de zinis yían buzá zaibo. Zodi agor koumor millotor ettehad ettefak soódde óite gile. Allah subhanahu wa taala tamam báiyaindóre buzíyore amol goríbar toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya social mediar imandar muttaki hazrat ól, aijja 9 tarik, 1 mac, 2025. Aró ekkán hotá añáttu tuli dóron dorhar óiye. Mastor Nobi Hussain sáf hoó de íbar ki kirdar asé Arasat? Eddur kirdar asé ziyán onora báfi no faro az foijjonto. Mukhayyam kemfot zedún fuain cuain góli no fare, aziya íbar meherbani asé, íbar mehénot asé, aziya onora eçe ze góli faror. To ek to birodita no gore, ar ek to uoror ze somosto aza hozorar loi zinte zendilla zugazug gora foijje, tarao mehénot goijje, tonzim zibar fuasat mukhayyamot gori farer Arasar, ítarattú saidottúno mehénot óiye. Hár torfe birodita no gori ziyán ekkán mehénot óiye, yíanor moidde Mastor Nobi Hussain sáforo kirdar asé, alhamdulillah, mehénot asé. Ar arekkán sobsaite boro meherbani, arekkán sobsaite boro íbar fokkóttu ziyán ekkán Arasalla mehénot óiye, yían óiye de, Arkanor bútore zette bibinno saidor moidde maramari, ARSA ye bibinno saidottún Buddhist government-ore yá Mog bagire target goijje. Cómoi inor moidde ARSA-r bibinno báiyain bibinno saidor moidde asíl de ziníc ín Mastor Nobis Hon sáfor hañsé information asíl. Íba toçi gorí honó ham no goré. Bibinno bái bonduttu foramorco loi. Foramorco ín añáraó di. Social media-ttu di dóro, eddur óile buzó. Tóile foramorco ki diya giyé, hóbordar, onorár báiyain, onorár kuwot, onorár lagirá. Buijjé ziníc yián. To manúic íba somozdar manúic, akolmon manúic, agat no goré, sailé faittó, no goré. Kiyá? Nizor koum millot, añára bái báiyor ducmon no, añára bái báiyoré target goron nan, yián añárálla munaseb no, añára beggúnor target zehetu terrorist Mog bagi Buddhist government ziníc yián buzí faijjé. Tóile endilla goríyo tonzimolla íba mehénot goijjé de asé. Yiáno mehénotor bútore. Yiáno mehénotor bútore. Ducmoni no goré. Uggúa manúicor uore hades óiye, íbar uore ziyán hades óil, hades ói baade aijja etodin for íba zabar. Añára mone goijjílam Mastor Nobis Hon sáb hóde íba ar millotolla ham no goríbo, íba hoctho faiyé, ba íbar uore boro hades óiye. Óde óde dekídde no, añár mout, añár jan, Arkanor zominot ók, ziníc yián sar. Aññí cóhid óibolla sair, hotá yián hoór íba. Tóile íbar kirdar ó dahá zar ebong íbar zubani ó asé. Tóile endilla uggúa cóksiyotore onora agat no goijjó zubane. Agor zodi ARSA-re muhábbot goródde óile, agor zodi Arkanor zominor Ruáingga millotor bóbiccotoré soódde óile, Ruáingga millotor cófno ziyán, yián zodi furo ók en soódde óile, tóile ziníc yiánor onora kéyal goríba de ki, ARA-re onora target no goríba, onora zubane. Endilla ekkán target ottún onora basi táiba. Ar ARA zara goró onoraó ARSA-r báiyaindóre bukot uzailo. Muháimot ze ekkán cánti aiccé, alhamdulillah. Aijja ARSA-r báiyain bare bare gúri gúri táito. Endilla báiyain ze aijja. Ta ARSA-r endilla báiyain ze aijja bútore góliyore, alhamdulillah, ekkán amonor cóhit tákiyore sóbbun di faribó hoódde ziníc ziyán, yiánore onorattú kéyal goron dorhar asé. ARA ARSA zodi dondo dói tákile, Mastor Nobis Hon sáfore onora ki lokal goille, hámaká íbar supporter ottu háraf laibo, Mastor Nobis Hon sáfottú háraf laibo, 1 din, 2 din, 3 din, 5 din, 10 din, manúic uggúattu sóijjo gún hoto táke ar. Tóile etollá onora Muháimor cánti soódde óile, Mastor Nobis Hon sáfore onora ki lokal no goríba. Onora Muháimor cánti soódde óite gile, ARA-r báiyain, ARSA-r báiyaindór loiyore ki lokal no goríba. Mili táiba, labot táiba. Ek to Muháim cántit táibo, ar ek to Arkanor zomin mehénot ziyán asé, yián zurse solibo, alhamdulillah. Ín añára onorar lab. Acá gorí buzí faijjó, bar bar kol aiyér hísafe zehen lori zargói.